Jornalista husi hatutan.com, Rogério Pereira Carceres, hetan notifikasaun hodi presta deklarasaun iha Ministériu Públiku. Kinta-feira, loron 22 fulan Juni, tinan 2023, iha edifísiu Prokuradór Jerál Repúblika, Colmera, Dili, hanesan jornalista no sidadaun ida, Rogério prontu ba hatán karta notifikasaun husi Ministériu Públiku, no presta ona deklarasaun ba prokuradór sira iha Ministériu Públiku. Konta uitoan, ohin ho notifikasaun ne'ebé maka Prokuradór Jerál Repúblika liuhusi Ministériu Públiku notifika ita mai karik. Prontu, obrigadu ba, liuliu agradese ba kolega sira ne'ebé maka ohin mai halo kobertura ne'e, hanesan parte de fó solidariedade ba ita-nia belun jornalista maluk ne'ebé maka hetan notifikasaun husi Ministériu Públiku. Atu informa ba kolega sira katak iha tersa, mais ou menus tuku 3 lokraik, ami husi instituisaun média hatutan.com simu notifikasaun ida husi Ministériu Públiku ne'ebé ke notifika katak konteúdu notifikasaun ne'e notifikasaun komparénsia. I husu atu jornalista ho naran Rogério Pereira Carceres atu mai iha dia 22 de junho, mais ou menus tuku 10 bele mai presta deklarasaun. Tanba ne'e maka hanesan jornalista hatutan.com no mós hanesan sidadaun ida, ha'u kumpre ba notifikasaun ida-ne'e, no ohin ha'u mai konsege presta ona deklarasaun ba iha prokuradór sira iha Ministériu Públiku. Rogério hetan notifikasaun husi Ministériu Públiku ligadu ho publikasaun notísia balu kona-ba viajen prokuradór nian ba rai-liur. No seluk ne'e tanba segredu pesoál nian. Enkuantu xefe redasaun média hatutan.com, Francisco Belo Simões haktuir, Prokuradór Jerál Repúblika no Ministériu Públiku iha maneira rasik oinsá mak atu notifika jornalista ida kona-ba produtu jornalístiku ruma. Tuir nia, se ba krime ou aktu ruma ne'ebé jornalista halo fora husi produtu jornalístiku, ida-ne'e diretamente ba jornalista refere. Maibé kuandu relativa ho dokumentu sira ne'ebé publika iha órgaun komunikasaun sosiál ne'ebé jornalista ne'e servisu ba, notifikasaun tenke dirije ba xefe redasaun. Jerál Repúblika, Ministériu Públiku, iha ninia maneira rasik, iha nia jestaun rasik, iha ninia koñesimentu rasik, iha nia abilidade rasik, oinsá mak atu notifika jornalista sira kona-ba, se kona-ba produtu jornalístiku. Se notifika pesoál jornalista, hanesan ba krime ka aktu ne'ebé pesoál ne'e halo fora husi produtu jornalístiku, ne'e diretamente. Mas kuandu relativamente ho dokumentu sira ne'ebé publikasaun iha órgaun komunikasaun sosiál ne'ebé nia servisu ba, maneira loos liu, maneira rigór liu mak notifika ba xefe redasaun. Ida-ne'e mak maneira ne'ebé loos no kumpre ba lei komunikasaun sosiál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.